Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya marajae saddanna baliwi bere sellekku, killau doangengngi ri Puang Allahu Ta'ala, tennapodo yaddampengengngi sininna dosa-dosana. Ipabbarakkai atuo-tuongeng linona. Nalolongengngi rumah tanggana, rumah tangga yang sakinah, mawaddatan warahmah. Lolongengngi wija-wija masoleh, iya weddingngi renrengngi duai pajajianna, lete ri letengngi siratal mustaqim pada lona billa takkajoe, nottama maneng ri suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Jadi kulangi pemeng Bapak Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza ja'athum ayatun qalu lan nu'minu hatta nu'ta mithla ma utiya rusulullah. Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatahu, sayusibul ladzina ajramu sagharun indallah wa adzabun syadidun bima kanu yamkurun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam." Sadaqallahul azim wa sadaqa Rasulullah Nabiyul Karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang sama-sama kita hormati, ta'zimi, alena gurutta Ketua Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Baranti. Dalam hal ini, alena gurutta Bapak Haji Abdul Samad, M.Si. Yang sama kita hormati dan ta'zimi, Bapak yang mewakili Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Baranti. Yang sama kita ta'zimi dan hormati, Ibunda Ketua Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang, dan juga Ketua JSM Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, Yang tanpa terkecuali tidak bisa saya sebutkan nama dan gelarnya masing-masing. Semuanya saya hormati, semuanya saya muliakan. Mammagi-magi addappungetta ri lalenna onrongngewe engka mancaji asbab nailolongeng barakka enrengnge pammase marajana Puang Allahu Ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, jamaah yang dimuliakan Allah. Acara kita hari ini luar biasa. Kenapa luar biasa? Barusan saya ceramah, betul-betul mattongeng-tongengnga magguru, mabbaca. Iya. Saya ke Makassar ujian CPNS, saya santai-santai saja. Tapi saya diundang oleh sahibul bait, Ibu Ismi. Semalam sampai jam 2 saya buka-buka kitab, buka-buka buku. Demi untuk kegiatan kita pada kesempatan ini. Makanya saya katakan kegiatan yang luar biasa. Karena menggabungkan dua acara sekaligus. Ya. Acara peringatan Maulidir Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan peringatan haul alena anre gurutta Kiai Haji Patahuddin Sukkara LC dan almarhum Bapak Ladonga dan Bapak Jamingin. Seperti mata uang memiliki dua sisi yang saling berseberangan, tetapi saling menginginkan. Dena jaji ro die siwalimi bawang, dimate asenna. Iyarega dipalessu asenna, nasaba degaga siwali. Ya. Demikian pula acara ini, Bapak Ibu sekalian, siddi mabbicara ajajingeng, siddi mabbicara amatengeng. Iya. Maulid berbicara kelahiran, sementara haul itu berbicara, haul berbicara kematian. Iya. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, tapi hakikatnya bahwa kedua hal ini adalah realita kehidupan, Bapak Ibu sekalian. Ya, realita kehidupan. Nasaba ri lalenna atuo-tuongeng linota tu pasti dua ijumpai, yarega pasti dua iyoloi. Jika ada peristiwa kelahiran di tempat ini, maka pasti di tempat lain ada peristiwa kematian, Bapak Ibu sekalian. Ya. Makkero makkibali-baling, "Wa min kulli syai'in khalaqna zaujaini la'allakum tadhakkarun." Sininna sewwa-sewwa engkae napancaji Puang Allahu Ta'ala ri lino yewe, engka maneng pasanganna. Iya. Engka kelahiran, engka to kematian. Engka manyameng, engka masussa. Engka mario, engka masara. Engka masagena, engka macipi. Engka yase, engka yawa. Engka atau, engka abio. Engka suruga, engka neraka. Makkibali-balingeng, Bapak Ibu sekalian. Dan hakikinya kedua hal ini, kelahiran dan kematian. Makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Napancajiwi Puang Allahu Ta'ala amatengengnge sibawa atuongengnge, liyabluwakum, engka itu mennang mancaji ujian. Ya. Ayyukum ahsanu amala, nasaba melo inaita Puang Allahu Ta'ala mana yang paling baik amalannya. Ya. De nakkeda Puang Allahu Ta'ala, "Ayyukum aksaru amala," mana yang paling banyak amalannya. Tetapi makkedami Puang Allahu Ta'ala, "Ayyukum ahsanu amala," mana yang terbaik amalannya. Kegai itella amala madeceng, Bapak Ibu sekalian, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ahabbul a'mali ilallah adwamuha wa in qalla." Na iya amala kaminang napojie Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu momani ha cedde, yang penting mannennungengngi ipapole. Ya. Tapi hakikinna, makessippaha narekko maegai ipogau namannennungeng, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah. Jadi, iyatu itellae ujian yarega paccoba, detu makkeda anu masalapa, anu depa namadeceng. Itella paccoba, tapi namo termasuk gau madeceng itu adalah ujian, Bapak Ibu sekalian. Iya. Pappenyameng tujuki, pappenyameng kennaki, termasuk ujian, Bapak Ibu sekalian. Iya. "Walanabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'." Nawerekki Puang Allahu Ta'ala ujian berupa ketakutan. Iya. Wal ju'i, kelaparan. Wa naqsim minal amwal, sedikit harta. Wal anfusi, lalu kemudian ada yang namanya kematian. Ya. Ada yang namanya sakit, itu berupa ujian, Bapak Ibu sekalian. Wa basyiris sabirin, karebangngi baritta mappacaddio-rio ri sesena tau engkae sabbara. Ya. Narekko engka gau masalah, yarega engka gau maja tujuki, itu adalah ujian, Bapak Ibu sekalian. Manessa ujian. Tapi elo yaga iyaro ujiangnge, narekko napatujuiki Puang Allahu Ta'ala, maka siddi jawabannya adalah Allah menginginkan kesabaran kita untuk menghadapi ujian engkero, musibah engke tujuki. Di lain sisi, Bapak Ibu sekalian, makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Hadza min fadli Rabbi liyabluwani a ashkur am akfur." Nawerekka Puang Allahu Ta'ala iye manengnge pole maneng ri pappedalle'na Puang Allahu Ta'ala, pole maneng ri pabberena Puang Allahu Ta'ala. Liyabluwani, engke mancaji paccoba ri aleku. Ya. Apakah saya mau bersyukur atau mau mengkufurinya? Ya. Ye kalimat ewe napuadai Nabi Sulaiman alaihissalam ri wettunna berhasil memindahkan singgasana Ratu Balqis dari kerajaan Saba pindah ke kerajaan Nabi Sulaiman alaihissalam. Na napuadani makkeda, "Hadza min fadli Rabbi." Iyanawe pabbere maraja engke nawerekka Puang Allahu Ta'ala. A ashkur am akfur, barakkomengngi engka kagga sukkuru ataukah engkai massakkareng. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, saya teringat lewat kalimat "Hadza min fadli Rabbi" secara turun temurun ri wettutta ri pesantrengnge, ri Kaballangang. Pada saat itu dibangun masjid pesantren, Masjid Al-Wasilah. Ya. Tipui pesantrengnge, tipui masigi ero, Masjid Al-Wasilah. Lalu kemudian datang pimpronya melapor ke gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Maka tabe Puang, jajini masigi e, ya. Tapi sesuai dengan gambar iro masigi e lengkap sibawa palla'na, lengkap sibawa palla'na. Tapi pada saat ini yang baru jadi hanya masjid, de'pa najaji palla'na. Tapi yang mancaji persoalan, jaji masigi e, de'pa najaji palla'na, tetapi cappu i danana. Cappu danana. Ya. De'na gaga ipake untuk bangungi palla'na ro. Ya. Makkedai gurutta, Tudanno jolo pale cinampa, wah, taroka jolo tama kamarae. Iya. Selang beberapa saat, Bapak Ibu sekalian, iyaro gurutta purana tama kamarae, kemudian kembali, lalu kemudian mengatakan kepada pendampingnya, "Nak, engka tu aga-aga muala ri yawana kasoro'e." Ya, engka tu aga-aga muala ri yawana kasoro'e. Nulle genne tu kapang napake bangungngi palla'na masigi'e. Iya. Jadi tamai pendampinna gurutta ro, nawella'i kasoro nonroi liu gurutta. Subhanallah. Ada beberapa uang yang sudah tersegel. Iya. Iyanaro nalaro napassui. Iya. Nabilangi pimproe, ternyata sicocok bawang sibawa anggaranna palla meloi ibangung. Iya. Tapi yang paling mencengangkan, Bapak Ibu sekalian, iya tu dui matto'e, mabbala'e silalona massu pole ri bangnge, engka tu okina makkeda Bank BNI. Bettuanganna BNI passu iyaro? Iya. Ataukah Bank BRI? Ataukah Bank Bukopin? Tapi ternyata ero passegele'na dui'e de nakkeda Bank BNI, Bank Bukopin, Bank Mandiri dan sebagainya. Tapi makkeda taroki ero ribalna dui'e ro, "Haza min fadli Rabbi." Ini adalah karunia dari Tuhanku. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa saya singgung sedikit ini, Bapak Ibu sekalian? Kitanaiwi ero denre pendampinna gurutta, makkeda ri wettunna tama gurutta kamara ero, aga napogau, sehingga nasuroki tama bukkai yawana kasoro'na, ternyata dui nasuro pole malai, dan persis bahwa jumlahnya sesuai sibawa dana yang dibutuhkan untuk membangun pagar masjid. Makkedairo pendampinna gurutta, denre tamai gurutta massempajang dua rekang, lalu kemudian berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya yang menjadi saksi bahwa ri wettunna elekele, wettunna usampa iyaro kasoro'e, upaccingi iyaro kasoro'e, uwella yawana kasoro'e, de gaga aga-aga ri yawana. De gaga aga-aga yawana. Iya. Tapi dari sinilah kewalian gurutta terbukti, Bapak Ibu sekalian. Karena dekat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, segala keinginannya, segala kemauannya diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, makkedaki wali ero gurutta, tentu itarima parilodongenna. Nah, meloki dahsyat parilodongetta, Bu? Meloki hebat parilodongetta, narekko marilodoangi ri sesena Puang Allahu Ta'ala, maka apa insya Allah natarima Puang Allahu Ta'ala parilodota? Iya. Ternyata dalam satu kitab tafsir, Tafsir Jalalain, makkedai gurutta, engka siddi aya ri lalenna akorang malebbina Puang Allahu Ta'ala, dari 30 juz 114 surah, 6666 ayat, engka cuma satu ayat. Ya, cuma satu ayat. Nataro Puang Allahu Ta'ala, nigi-nigi bacai iro aya'e, lalu kemudian ri pallawangenna kalima yarega lafalang Allah. Nasaba iro aya'ero engka lafalang Allah berderet, setidaknya engka tellu lafalang Allah ko ri lalenna ero siddi aya'ro. Iya. Makkeda nigi-nigi bacai iwe aya'e, lalu kemudian dia berhenti di antara dua kalimat atau lafaz Allah, lalu kemudian dia bermunajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, marilodoang ri sesena Puang Allahu Ta'ala, apapun keinginannya, apapun permohonannya, apapun permintaannya akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro denre aya engkae ubacangekki ri pammulangeng bicaraku. Wa idza ja'athum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mithla Ma utiya rusuluhu. Ya. Ma utiya rusulullah. Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatahu. Sayusibul ladzina ajramu sagharun indallah wa adzabun syadidun bima kanu yamkurun. Ya. Narekko ibacai, "Wa idza ja'athum ayatun qalu lan nu'mina hatta nu'ta mitsla ma utiya rusulullah." Leppani cinampa. Lalu kemudian dipatarakkani parillau doangetta ri Puang Allahu Ta'ala. Meloki millau asagenangeng waramparang, minta di tempat itu. Meloki millau kedudukan yang bagus di tengah masyarakat, minta di tempat itu. Ya. Meloki dapat jodoh yang baik, minta di tempat itu. Ya, ri pallawangenna kalima Allah. Setelah memohon kepada Allah, lanjutkan ayatnya, "Allahu a'lamu haitsu yaj'alu risalatahu, sayusibul ladzina ajramu sagharun indallah." Ya. "Wa adzabun syadidun bima kanu yamkurun." Tapalani, Bu? Ya, ku marejing-rejing ya, apala tabukkai Akorangnge, surah Al-An'am ayat 124. Ya. Surah Al-An'am ayat 124. Makkedai gurutta, barakka'na iro lapalang Allah yang berderet, yang berdampingan. Barang siapa yang memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala di antara dua kalimat Allah itu, apapun permintaannya, apapun permohonannya, maka fa insya Allah akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperingati maulidnya setiap tahunnya, ya. Di bulan Rabiul Awal kita peringati maulidnya. Tetapi de nengka maro ingerangi dari dulu sampai sekarang. Makkeda iro Nabitta sallallahu alaihi wasallam iperingati hari kematiannya. Ya. Maulidnya saja diperingati, tapi de nengka niperingati hari kematiannya. Padahal ri lalenna sejarah, Bapak Ibu sekalian, tanggal kelahiran dan tanggal kematian Nabitta sallallahu alaihi wasallam, menurut anre gurutta Masahoroe, makkeda tanggalnya sama, tanggal 12 Rabiul Awal, ya, tanggal 12 Rabiul Awal 632 Masehi Nabi meninggal dunia. Ya, pada-pada tanggalakna, pada-pada to ulenna, tapi magi pale hanya diperingati maulidnya, na de'na iperingati haulnya. Ya, kan begitu. Makkedai jawabanna gurutta, lahiranna Nabitta sallallahu alaihi wasallam wedding sa de gaga. Ya. Lahiranna Nabitta sallallahu alaihi wasallam wedding sa de'ni gaga sibawa idi. Tapi sumange'na enrengnge hakikinna Nabitta sallallahu alaihi wasallam engkai hadere ri lalengenna sininna kedota enrengnge pangkauketta. Iya. Hadere Nabitta setiap tingkah laku dan perbuatan kita, Bapak Ibu sekalian. Iya. Nasaba magai sininna gau madecengnge, sininna aga-aga madecengnge, pasti pole manengngi ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Engkai mancaji akkacoereng sukku ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai gurutta, samanna tu Nabitta sallallahu alaihi wasallam de namate, de namate. Iya. Samanna tu Nabitta sallallahu alaihi wasallam de namate, turi engkai hadere di setiap langkah, di setiap perbuatan kita. Iya. Aga buttinna? Narekko engkaki tu massalawa makkeda, "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Habiballah." Makkedai gurutta, alaika, kanya itu adalah ka mukhatabun asenna. Ka majjello makkeda iko, bettuangenna iko berarti engkai hadere Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri wettuero. Ketika kita membaca asyraka ataukah kita berdiri, ya, nuran yatala'la'u sanahu, maka deki berdiri lalu kemudian membaca asyraka, ya Nabi, salam alaika. Alaika berarti engkai hadere Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu sekalian. Nah. Na Puang Allahu Ta'ala sendiri pagguruki mabbere selleng lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu sekalian. Iyanatu ibaca ri lalenna tahayyatta makkeda, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Ya. Setiap kali kita salat, kita membaca salam ini, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Niga pagguruki ero bere sellengnge, tak lain dan tak bukan Allah sendiri yang mengajarkan, Bapak Ibu sekalian. Ya. Nah, napaui Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu ala ruhi hatta arudda alaihi salam." De gaga tau engkai mabbaca salawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sangadinna iyaro Puang Allahu Ta'ala naparewai rohna, ya, napalisi rohna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bettuangenna tuoi pemeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu kemudian dia menjawab salam kepada orang yang mengirimkan salam dan salawat kepada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, makkedai gurutta, narekko meloki tongeng-tongeng pahaderei Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri aleta, maka narekko tabacai iyero salawa ero, tapedaddingiwi, ya, tarasakangngi hadere'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam samanna engka ri olota, lalu kemudian dia menjawab salam yang kita ucapkan, Bapak Ibu sekalian. Engka tu hadere Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya. Makanya tu beberapa ulama, beberapa gurutta narekko mabbaca salawai nataro limanna ri arona. Saba magai, dia ingin rasakan, melo peneddingiwi ahaderekenna, angengkangenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, memang semakkeda Puang Allahu Ta'ala, "Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, bal ahya walakin la tash'urun." Janganlah engkau mengatakan bahwa orang yang sudah meninggal itu mati, aja tapaui makkeda matewi. Iya. Pada-padanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, padanna Nabi suroe, pada-padanna walie, pada-padanna tau salewe, siddiqin dan sebagainya. Bal ahya, mereka tetap hidup, walakin la tash'urun, cuma kita tidak mengetahui, Bapak Ibu sekalian. Nasaba kita beda dimensi, beda alam. Tapi tuo, nengkalingaki, naitaki, bahkan Nabitta sallallahu alaihi wasallam ipalisu ri Puang Allahu Ta'ala nyawana untuk menjawab salam yang diucapkan oleh umatnya, engke makkiri salawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, makanya makkeda itu gurutta, iyetu baca salawa'e lebbi matanrei onrona daripada sujudna malaika'e lao ri Nabi Adam. Ya. Iyetu mabbaca salawa'e lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam matanrei onrona daripada sujudna malaika'e lao ri Nabi Adam alaihissalam. Ya. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu. Ingatlah ketika Allah memerintahkan kepada malaikat untuk bersujud kepada Nabi Adam, fasajadu, maka mereka bersujud, illa iblis, sangadinna iblis. Makkeda gurutta, kalima fasajadu itu masuk dalam kategori fi'il madhi. Aga terla fi'il madhi, fi'il majjello, yarega kata kerja yang majjello, masa lampau, pura kajajiang, tapi de'na nengka nakajajiang monrinna. Iya. Tapi tacoba gere mitai ri wettunna makkeda Puang Allahu Ta'ala, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Majeppunna Puang Allahu Ta'ala sibawa malaikatna Puang Allahu Ta'ala, yusalluna 'alan nabi, engkero massalawa anrangi mappassalama lao ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka kalima yusalluna. Makkedai gurutta, kalima yusalluna itu adalah masuk kategori fi'il mudhari, kata kerja yang menunjukkan terjadi saat sekarang. Bettuangenna rekko saat sekarang, iye essoewe dan masa yang akan datang pun terjadi. Bettuangenna, iyaro malaika'e sibawa Puang Allahu Ta'ala mappammula e parentana massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de nengka napaja lettu ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Makanya makkedai gurutta, iyaro baca salawa'e lebbi matanrei onrona daripada sujudna malaika'e lao ri Nabi Adam alaihi salam. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya bacakan tadi surah Al-An'am ayat 124 iro. Yang pada intinya, makkeda ri lalenna iro aya'e mabbicara, makkeda iro ara kurese'e, iyarega ara kafere'e, mangolo ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipalettukengngi aya, ipitaiyangngi tanra-tanra araja kuasanna Puang Allahu Ta'ala, lan nu'minu, dena mateppe. Iya, dena mateppe. Iya. Bahkan napuadai makkeda, "Iyapa umateppe Muhammad, narekko mupitangnga mukjizat pada-pada nabi engkae maddioloiko." Nawerenni contoh, makkeda, "Iyaro Nabi Ibrahim mukjizatna de naanrei api." Iya. Jadi melo tokka mita makkeda, "Itunoko, de nanreko api." Iya. Mateppekka riko Muhammad narekko mupitangnga. Makkeda iyaro Nabi Musa alaihi salam nabbampangeng tongka'na ri Laut Merah, lalu kemudian Laut Merah terbelah menjadi jalan tol. Nolai Nabi Musa sibawa umma'na ri tengngana tasi luangnge. Mateppekka riko Muhammad narekko mupitangnga tanra-tanra pada-pada Nabi Isa, iyaro Nabi Isa napatuo to matewe. Iya. Iyapa nateppe narekko ipitangngi butti mappakero. Saya punya maksud, Bapak Ibu sekalian, saya sampaikan ini. Bettuangenna makkeda riolo pa nariolo, ya, riolo pa nariolo. Narekko engka tongeng ipogau, yarega narekko engka amalang ipogau, engka metto tu wawang tuli nakkutanang makkeda, "Mana dalilnya?" Iya. Mana buktinya? Kegai aya'na, kegai tanrana. Lettu makkukue, narekko engka ipigau imam maulu'e, ipogau imam mirajae, ipigau imam tahlelewe, ipigau ziarah kubur'e, makkeda, kegai dallelena? Iya. Kegai aya'na, kegai hadis. Namanessa-nessani engka. Engka dallelena mammaulu'e. Iya. Engka dallelena mammirajae, engka dallelena mattallelewe, engka dallelena salawatangnge, tappa tettai tu nakkutana, apa engka metto to mappakoro? Namo mabbusa timutta podangngi makkeda iya dallelena, iya buttinna, tettai de namateppa engka metto makkoro, Bapak Ibu sekalian. Iya. Jaji, narekko engka mappakoro, aga senaro? La, jokka bawanni. Iya, jokka bawanni. Tapi kok bawanni. Iya. Nasaba de namungkin narekko ipakangkai itella e maulu, de sedding nale akkalang. Narekko engkaki pakangkai itella e maulu, na dimunrinna okko ki ranaka teppa. De sedding nale akkalang. Iya. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu." Iya. Podangi Muhammad, nasaba pabbirina anrengnge pammasena Puang Allahu Ta'ala, parentana Puang Allahu Ta'ala, "Falyafrahu," pada engkaku pada mario. Iya. Na makkeda anre gurutta patafsirewe, iyaro bifadlillah najello'i akorangnge. Iyatosi rahmai najello'i Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba ri lalenna ayat lengngi napaui Puang Allahu Ta'ala makkeda, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Pura de kuutusukko Muhammad mancaji suro, sangadinna salah satunya adalah mancaji pammase lao ri amanenna alang. Jadi iro ayat najello makkeda, "Fabizalika falyafrahu," nelorengngi narekkuammengngi marioki atas kelahiran daripada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kongka tau makkutana makkeda, "Magi je iko mammaulu?" Seolah-olah dia mempertanyakan makkeda, "Magi Nabitta najaji?" Hah? Seolah-olah dia mempertanyakan makkeda, "Aga si passabarenna napajajiwi Puang Allahu Ta'ala Nabi Muhammad ri lino yawe?" Padahal Nabi Adam sendiri ipoadang ri wettunna melo tama suruga, naita ri ase'na pintunna suruga kalima, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Makkeda Nabi Adam, "Eh, Puang, engkaga pale tau tapancaji lenne iya? Iya uwajeppui makkeda manusia yang pertama engkau ciptakan adalah saya, tapi magi pale nengka taroki ro riase makkeda, 'La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.' Tania manusia sembarang iye, apa manengka asenna sideppai sibawa asenna Puang Allahu Ta'ala." Makkedai Puang Allahu Ta'ala, "Laulaka, laulaka ya Adam, lama khalaqtul ahlak." Adam, andai kata tania iro punnae aseng, jangankan iko, lino lollong lise, sininna sewa-sewae, de kupancajiwi, andai kata tania iro punnae aseng, bettuangenna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sepantasnya, Bapak sekalian, setidaknya kita melakukan peringatan Maulid itu sebagai ucapan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas kelahiran daripada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya, Bapak Ibu sekalian, iyatu narekko engka kareba polaiki, yarega engka kareba takkappoiki, makkeda matai Aji Anu. Iya. Matai Aji Anu. Tappa tassempa arota. Lalu kemudian memunculkan pertanyaan, "Maga memangngi? Malasagi? Ai de sedding umateppa. Apa silaloku pura mattalipong sibawa, mappidio call sibawa, ai de sedding mukateppa maja nengka mate we." Mati memangngi. Iya. Berbeda ketika kita mendengar berita, pada jajini anakna Yanu, iya, mimmanakni benena Pak Anu, makkedaki, "Alhamdulillah, salamakni atu." Ketika kita mendengarkan berita kematian, memunculkan pertanyaan, kita tidak percaya, magi je nengkai, malasa memanggi, maga memangngi. Iya. Tapi ketika kita mendengarkan berita makkeda mimmanakni anu, makkeda, "Alhamdulillah, salamakni atu." Makkeda gurutta, makkedaki, "Alhamdulillah, salamakni atu," nasaba iro anak najajiangnge ita perkembangannya ke depan. Iya, ita magguru moppang, ita magguru makkalolo, ita magguru jokka, ita magguru lari, ita massikola. Jadi, makkedaki, "Salamakni atu," ita perkembangannya ke depan. Tetapi narekko mengkalingaki kareba amatengeng, makkedaki, "Magaji nengkai?" Seolah-olah tidak percaya. Samanna maselangngi, Bapak Ibu sekalian. Iya, makkedai gurutta, eganna mua tau lele ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, depa gaga lisu maccorita, depa gaga lisu mappau, makkeda makke keadaangnge ko kuburu ewe. Iya. Depa gaga, Pak. Iya. Engka moto Nabi Idris, tapi makkedami Nabi Idris ri wettunna kan nillau ri Puang Allahu Ta'ala, okko malaika, aga senna, malaika Israil, makkeda, "Kan idi cabu nyawana rupa tauwe namate to," makkeda Israil, "Bah, tapi atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala." Makkedai Nabi Idris, "Iya, illau pole ri Puang Allahu Ta'ala, meloka cobai amatengnge, cabu iyolo nyawaku, nappa mupalisu pemeng, mupatuo pemeng." Akhirnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Icabu nyawana Nabi Idris cinampe, lalu kemudian ipalisu pemeng. Ri wettunna tuo pemeng, iyanaro napau Nabi Idris makkeda, "Eh, malaikat Israil, wasakkorangeng, ternyata bali battoako pale." Makkeda, "Maseng, magi muasengnga bali battoa?" Makkedai Nabi Idris, "Wasengngi malomo batemu cabu nyawaku, lebbirengngi itetta-tettae bangkuttareng wekka 200 makkoling daripada mucabu nyawaku. Degaga Mapeddi ladde wettunna mucabu nyawaku. Makkeda malaikat Israil, siponenna maccabu nyawaka gangka makkukewe Idris, de nagaga caulomi bateku ucabu nyawamu. Makkeda Nabi Idris, ulebbireng i cacca-caccae, i tetta-tettae, bangkuttareng wekka 200 makkoling daripada mucabu nyawaku. Ceng isu imero bawaro, de gaga lisu mappo makkeda, makkue kadangnge okko kuburu ewe, makkue kadangnge ri munri mateta, Bapak Ibu sekalian, tidak ada. Inaro tobata moloiwi itellai amatengeng. Iya. Yang kedua, sininna agaga ipojie, semuanya kita akan berpisah ketika kita meninggal dunia, Bapak sekalian. Aga ji, aga ipoji, waramparang ipoji, pangka matanre ipoji, keluarga ipoji. Narekko leleki ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, mau tak mau, Bapak sekalian, pasti kita akan meninggalkan. Inara haul e. Iya. Berbicara tentang hari kematian selama 1 tahun dan seterusnya. Iya. Nah, Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ternyata ro narekko tollele ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, engka tu tau, Pak, masija ladde yallupai. Iya. Masija ladde lennye asenna, ya. Iya. Malahan na silalona mate teppa terganti ni makkeda almarhum Labaco. Ya. Teppa engka ditambahan asenna makkeda almarhum. Iya. Selang beberapa hari kemudian, ai, de ingerrangi ciceng yallupai wekka tellu. Iya. Nalai taung ai dena, namo wija-wijanna dettona naingerrangi, Bapak Ibu sekalian. Makanya tu makkedai gurutta, narekko meloki nasenga padatta rupa tau, narekko engkani lemba ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, maka sebelum kita meninggalkan dunia ini, tanekki passengereng madeceng lao ri padatta rupa tau. Narekko engka tau lele ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, lalu kemudian dihaulkan oleh keluarganya, pada-padanna gurutta ye, berarti tanra-tanra makkeda itu tauwe tau makanja ri wettunna tuo ri lino. Mega ladde passengereng nataro, mega ladde passengereng nataneng lao ri padanna rupa tau, sehingga leleni ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, tetta itu ri isenga, tetta itu ri lodangeng, barakkuammengi lolongeng pammase enrengngi barakka pole ri sesena Puang Allahu Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Iya. Manenna tauwe narekko mengkalinga makkeda mate iyanu, makkeda, "Maji nengka kasi e, tau kessing apo iya tu?" Iya. Di lain sisi tu, Bapak Ibu sekalian, engka to tau tu narekko engkalingai makkeda, "Wih, malasai gare iyanu, ah?" Iya. "Malasai gare iyanu, ah?" Biasa teppengka teppa, aga senna ro? Teppengka teppa kaleccu makkeda, "Nah, la deceng malasa." La deceng malasa. Depa nalele ri pammasena Puang Allahu Ta'ala, illo doangeng memenni maja, Bapak Ibu sekalian. Iya. Bahkan engka tabe, engka tau mappaleppa mario narekko lele ri pammasena Puang Allahu Ta'ala. Iya. Mestinya, Bapak sekalian, makkedai gurutta, kita terlahir di dunia ini diantar oleh air mata. Wettutta tu ijajiang, indo ambo'ta messu wae matanna. Itu adalah air mata penuh haru kebahagiaan. Mestina leleki ri pammasena Puang Allahu Ta'ala pun diantar dengan air mata, air mata kesedihan, air mata kehilangan. Aja naantaraki nasibawa mata, natutu'i matanna siwali, micawai siwali. Narekko tollo massiara kubur, Bapak Ibu sekalian, biasa narekko ilaloi siddi tampung, ilaloi siddi kuburan, makkadaki tu biasa, "Eh, tolleppang yolo cinampa, eh." Kada magi tolleppang, makkada tolleppang millo doangengngi almarhumah. Maki magi ni lo doang almarhumah, makkada, "Ye wettunna tuo ri lino yewe, tau kanja ladde, tau bessa ladde." Ye. Ye. Yako sipulu-puluki dua tellu, teppa masija tu molli pabbalu jalangkote e naborokengngi. Ye. Isenga, Bapak Ibu sekalian, isenga. Di lain sisi, engka tau mate makkada, "La matei la sekke." Ye, matei la sekke. Ye. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, narekko meloki nasenga madeceng padatta rupa tau, maka tanekki passengereng madeceng lao ri padatta rupa tau, maka pa insya Allah senantiasa kita mendapatkan doa daripada sesama manusia yang telah kita berbuat baik kepadanya. Ya. Makkeda bicaranna Malajue, gajah mati meninggalkan gading. Harimau mati meninggalkan belang. Manusia mati meninggalkan nama. Apakah namanya baik, senantiasa dikenang oleh orang banyak, ataukah namanya buruk, ya simata lolongengi hinaan dan cacian oleh padanna rupa tau, Bapak Ibu sekalian. Terserah ini, man. Iya. Makanya tu napau Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Sikessi-kessinna tassiddie rupa tau, iyanaritu tau engkae bermanfaat iyarega makkiguna lao ri padanna rupa tau. Nabitta sallallahu alaihi wasallam de nengka niperingati hari kematianna, dituri peringati maulidna. Karena kenapa? Ya, jasa, tingkah lakunya, akhlaknya selalu menjadi kenangan. Baik orang ri sesena tau pura sitarupa ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, lebbi pi maruddadinna tau engkae de nengka nasirupa ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi simata maruddani lao ri Nabitta dengan harapan makkeda engkai matu melo lolongengi syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala, dengan catatanna salah satunya dia melakukan peringatan maulid daripada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir, Bapak Ibu sekalian. Iyaro gare iya ri wettukku baiccu, ya. Naceritakka ambo jajiangnga, makkeda mega makkutana. Makkeda, "E Kato," nasaba Kato asenna bapakku, "E Kato, aga mupanrengengngi anakmu, baiccu mopi namacapila?" Ya, suagre wettukku baiccu, macapila. Matongeng narekko mannennai, aga mupanrengengngi anakmu, baiccu mopi namacapila, narekko mannennai matongeng. Iya, matongeng narekko mappuada. Tongeng narekko engka napau, aga mupanrengengngi? Makkeda jawabanna ro ambokku ro, nanre mua. Nanre mua pada-pada idi, cuma bedana, wettunna ro uwabbuareng anre anakku, de nengka naleppe ubacangengngi makkeda, "Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim." Yaku wabbuarengngi do, yaku wabbuarengngi teng, yaku wabbuarengngi peca, ugarui ero peca e wekka pitu makkoling, ubacangengngi, "Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim." Ternyata baru tadi malam saya temukan dalam ceramahnya Guru Ustaz Gus Qayyum, makkeda, niga memang bacai, "Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim." Ri wettunna nabbuareng anakna anre, ri wettunna nagaru ero, tujuh kali dia bacakan, maka pa insya Allah setidaknya iyatu anak e iberikangi keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taniapa wettunna macca mabbicara, na macca mabbicara. Sekian dan terima kasih. Mudah-mudahan Allah memberikan keberkahan kepada kita semua, napaturungi pammasena, enrengnge addampenna lao ri padi maneng, nailolongeng barakka syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naakuiki Nabitta matu baja sangadi ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala sebagai umatnya. Sekian dan terima kasih atas segala perhatian dan mohon maaf atas segala kekurangan, dan mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya serahkan doa ini kepada alena gurutta. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمد الناعمين، حمد الشاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، صل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى جميع أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم اجعل أول مجلسنا هذا صلاحا، وأوسطه فلاحا، وآخره نجاحا. اللهم اجعل أوله رحمة، وأوسطه نعمة، وآخره تكريمة ومغفرة. ربنا تقبل منا واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. واهدنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. اللهم يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. اللهم افتح علينا بفتوح العارفين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا مفتح الأبواب، افتح لنا خير الفاتحين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا، ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار بفضلك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل بحرمة من أنزلته رحمة للعالمين وبسر سورة الفاتحة. آمين، آمين يا رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم.